สสจ. จังหวัดเชียงราย hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โรคหัด k'oˆ ve a naˍ htaꞈ faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo hiˉ ha pa te veu laˇ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โรคหัด a naˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ. Leh hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ te lehˬ, a hpeuꞈ ceˇ sehˉ hpawˇ 10 g'aˇ ceˇ mehˍ, ceˇ hkawˉ hpawˇ hiˉ g'aˇ, a hpeuꞈ meuˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ, a hpeuꞈ เวียงแก่ง shehˆ g'aˇ, a hpeuꞈ ขุนตาล leh ดอยหลวง hpawˇ teˇ a hpeuꞈ ve teˇ g'aˇ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, โรคหัด a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca juˆ faꞈ ceˇ mehˍ. โรคหัด k'oˆ ve a naˍ chi lehˬ, awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ te tawˆ leh hawˬ naˬ tsuhˆ naˬ ve a naˍ yoˬ. Pehˉ daꞈ ve kaꞈ nga-e jaˇ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh tcuhˍ pfuhˍ daꞈ tcuhˍ yehˇ piˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh pehˉ daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh chiˇ leh mawꞈ k'aw hpa beh leh naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. สสจ. จังหวัดเชียงราย hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โรคหัด k'oˆ ve a naˍ htaꞈ faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo hiˉ ha pa te veu laˇ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โรคหัด a naˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ. Leh hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ te lehˬ, a hpeuꞈ ceˇ sehˉ hpawˇ 10 g'aˇ ceˇ mehˍ, ceˇ hkawˉ hpawˇ hiˉ g'aˇ, a hpeuꞈ meuˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ, a hpeuꞈ เวียงแก่ง shehˆ g'aˇ, a hpeuꞈ ขุนตาล leh ดอยหลวง hpawˇ teˇ a hpeuꞈ ve teˇ g'aˇ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, โรคหัด a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca juˆ faꞈ ceˇ mehˍ. โรคหัด k'oˆ ve a naˍ chi lehˬ, awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ te tawˆ leh hawˬ naˬ tsuhˆ naˬ ve a naˍ yoˬ. Pehˉ daꞈ ve kaꞈ nga-e jaˇ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh tcuhˍ pfuhˍ daꞈ tcuhˍ yehˇ piˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh pehˉ daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh chiˇ leh mawꞈ k'aw hpa beh leh naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. สสจ. จังหวัดเชียงราย hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โรคหัด k'oˆ ve a naˍ htaꞈ faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo hiˉ ha pa te veu laˇ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โรคหัด a naˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ. Leh hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ te lehˬ, a hpeuꞈ ceˇ sehˉ hpawˇ 10 g'aˇ ceˇ mehˍ, ceˇ hkawˉ hpawˇ hiˉ g'aˇ, a hpeuꞈ meuˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ, a hpeuꞈ เวียงแก่ง shehˆ g'aˇ, a hpeuꞈ ขุนตาล leh ดอยหลวง hpawˇ teˇ a hpeuꞈ ve teˇ g'aˇ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, โรคหัด a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca juˆ faꞈ ceˇ mehˍ. โรคหัด k'oˆ ve a naˍ chi lehˬ, awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ te tawˆ leh hawˬ naˬ tsuhˆ naˬ ve a naˍ yoˬ. Pehˉ daꞈ ve kaꞈ nga-e jaˇ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh tcuhˍ pfuhˍ daꞈ tcuhˍ yehˇ piˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh pehˉ daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh chiˇ leh mawꞈ k'aw hpa beh leh naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.